Анда, манчук, площадь строга в Алане. Без него шердивит, уже босс без степ. Кирис Сюзда, Мендиген, Асахалавири, Гумар Валиола, Дайдал Уртрат, Алип Калипа Уржан. Гумар Валиола, мен, так, жасым 87-ші мен. Ал мені не үшін өткендім қадыр, такси мен. Маған іштенің қажет жоқ мысалы, дәреже атақ. Мен балалардың бола жоқшын кетім. Сенде олын аман жоқтаған сөйледі. 91 жылы бі аппайыз дебірге жөрміз. Аппайыз шынды қошын, қазықтан айтамыз. Мен бұна шөверім бар, шөверлердің қабалы жаға не өмір. Сол үшін үйге жатанмадым. Жаңа енді Зейн Ауылын жөп бұрталай шолып айтты, бәрді айтты. Мұна басыстықтың өзі полиция, ұры милиция бені бері жөт дейтті. Милиция, полиция бізді берет қазір. Біз бандитміз. Мен қолметімде жоқ. Үді сүрей басқа. Прайдығы беретін ақшай басқа. Не басқара? 30 милиция, полиция. Бір сүрге жалып соттам. Не басқара? Біреуінің видео фиксатор істемейді. Сөз бе? Ана перекуретінің зәріпке сағылады ғой. Олат, а, нені керек емес бұда? Тұлған болса, сияға жүрсін. Неге жүрсін? Оған қаражаттар. Сауда біреу адамы спектакл айтуға ұят. Ана спектакл бар жән бәрліғі. Ал бұл жауап келіп келіп балалар сияқты бір шығасты балалары. Оны жақсы сөйлейді. Бүкіл байып аттым өте жақсы сөйлем. Біз өзі ғазеттің жара сөйлем істеді. Ол кісі тек қана адамдық жағана бойынша тек шындықтың алайын деп қана. Бірақ оны тыңдады. Енді мына генерал келіп басқара емес пе? Басқара ғой мен, басқара ғой. Полицияға бір кісіге жауап дейтін. Не басқара? Әлді қайда? Әлді қайда? Оны істеп отырған Назарбаев. Назарбаев батырлары. Халықтың жауы Назарбаев. Дұрыс, дұрыс. Ол мен шындық айтамын. Басымды кесіп алсын. Мен ана сотқа да айтқанмын. Сотта болған кісімін. Иә, мен мен өзімді еме емес. Не керек мен? Мына басы солай. Соқтан, сондықтан, алға, кесіп болса да бір мақал айтайын. Алға, Алла айтады дейді, менің көрмет пендем бір-бірін көреді. Қазіргі Алламыз Назарбаев болды. Ал бір бірін қақтайды салды. Халықтың іріп түріп халықтар шығасы бір бірін жауы болды. Елдің бірлігі елбасыға байланысты. Мен басымды ешкім бермеймін. Мен елбасыға Назарбаевты айтпаймын. Тоқаевтаймын. Неге десең мен ана Украинаға барып, неге халықты бір екеуді бір халықты айдап сатып келді? Тоқаев. Сонда президент бола ма? Қасым Қайсенов Украинада партия болып, Украина халықты қорғаған жоқ па? Оны бәрі білесіңдер. Соқтағы біздің балаларымыз құрайықтар қандай ол тума бір қарапайым халықта бір өрде тума. Менің қазір осы бәріңіз мен болғызсыңдар, бәріңіз. Біреу ана, анау жүкпе жөк денеді қараймын деді, сонда боксты қараймын. Ана Головкен менің бауырым. Қазақтың басынам үшін күрескен бәрі менің бауырым. Орыс болса қазақ болса еврей өсі маған соқпайды, мен ұлтқа білмеймін. Маған да адамшылық қасиеті болса болды. Міне бүкіл Байболат адамшылық несіне әдетті көшірмеп ана қызды не дейін деп дұрсот не сотты болды. Не басқара, не басқара соған халық деген деп дейсіңдер. Міне 82-де қарекет тұр, ешкі тұр. Ал зиялы қауым дейді. Қайда зиялы қауым? Қайда? Қайда? Ал зейнел абыз жоқ, абын жолы не шықты. Ал біздер ана бір-бірдің ұрынменеді тәк басып, ақылымызды айтып. Біздің жақанда біз зінде жоқ. Ешкім біздер бандит емес біз. Бандит ана генерал. Генерал, біз солай деп айтамын. Бүтін 30 полициядан бір кісіге жасып қойды бастар емес. Сот дейтін Назарбаевтың несі мен тағайындаумен несі. Ол халық тағайын нетке жоқ. Қайдаған жоқ сот. Күнең бір сөзше маған алған. Назарбаев халықтың жауы. Қазақ халықтың жауы. Анау анау не басқара, не басқара. Сол неге бала
Бұқпада сендер, санда басында көз ақша сұрайсындар дейді. 200 миллиард ашыл қайда алды? Назарбаев, қайда алды? Кімнің ақшасы? 2500 миллиард доллар, доллар. Ал соны айтқой өлсәй дейді. Үші Қытайдың мойныңызға алып қойды. Қытайын әкім өлі, жа. Қытай керіп Қытайын, бөте қазір. 5 метр жоқсын. Сондықтан халықтың бірлігі керек. Бауырлар, бірлігі керек. Мен шындыққа дейін дағыз. Өзім мен арақ ішіп мен ауырам. Қағазым бар. Серіспейсін. Мен қандай шылымы қат. Маған мен баламды үйреттім, бір өлдік бір күн соқыр дейді алма. Қарға сұрауындыға бір, ешкіне басын, өтірі айтпа. Мен баларым солай тәрбиеде, мені қасында, мына секцияның тәтікелеген кісі отыр. Мені жақсы ет мені. А? Ойбай болмады ғой. Ал жақсы, тек қана бірлік, бірлік бізді құтқаратын, миллиондарды.